tới bà biết sông lược lên tu dương sông tên ọc nia mối miết cho văn ra bí dân chùm rướn hai rướn chai sập khốn san cầm hình san xây hạ ốc bích sầm náng tếp nà rấn ưa nà rấn an bạc thóm cái gì ôm mà nì bà chọc khôn khen khôn ông mà đôi cái bài mơ mùi sông cửa rục chún sầm bạch ạ kẹt mô hà xin áp đây đã chú hôn sáy nây bà đi chìa nà chạc Campuchia cảm bà thô sầm ná sông sầm bạch đại chú nì dù rộng trầy mê ta chúi ơn ra cùng sná lực lên tu ao dương xông tẹp ọc nìa rùi phót bì tu nâng miên sầy phiệp sông sầm bạch chì tì gà rục dương xông tẹp ọc nìa trắc bàn sả lạ đầm bông rì dùng bình chọc bà căn nâng bà đoàn tiết tu tam ẩm nạc xa krom prùm tuôn lê mở rối cao sập bó kro bay phô bó trô bó chọc ngay tì mà phê mùi khai cạc đá xin năm bì bòn đập răm đòi bàn sầm rạch bà đoàn tiết tu ao dương xông tẹp ọc nìa chọc bù tình kia chồng luôn mà phê năm bà mình mạnh tạch tì mà phê năm miên chồng luôn bay rụp nâng đạc bôn đền kia chồng luôn phẩm phê năm chồng luôn phẩm bay rụp sở lạ ở tố ban sầm rách đồng co xa crom rồi bó sở lạ đồng bông riêng ông pinh túc kia ban cá tam ẩm nát xa đề cá bố một tuần lệ mà rồi cái sắp bò bố bấy phô bố bố tổ cho thằng ngay tì mà phê mũi khai cạc đá xăm phía bòn đập răm dương chồng tình ọc nế bàn đạc biệt bật đăng xa túc mộc tà lạ ca cầm pùl ការពីថ្ងៃទី5ខែមិថុនាឆ្នាំ2018តាមរយៈបណ្ដឹងសារទុកចុះថ្ងៃទី25ខែមិថុនាឆ្នាំ2018យើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាកំពុងជាប់ឃុំឃាំងជាអ្នកទោសអស់រយៈពេលជាង3ឆ្នាំកន្លងមកនេះយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាមានការសោកស្ដាយចំពោះការចូលរួមបាតកម្មនៅទីលានប្រជាធិបតេយ្យក្បែរស្ពាននេះដែលអាញាធរសម្រាប់បិទជាបណ្ដោះអាសន្នកាលពីថ្ងៃទី15ខែកក្កដាឆ្នាំ2014ដោយមិនបានពិចារណាឲ្យបានដិតដល់ដែលធ្វើឲ្យប៉ះពាល់យ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរដល់សន្តិសុខនិងសណ្ដាប់ធ្នាប់សង្គមយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាកំពុងជាប់ឃុំឃាំងជាអ្នកទោសអស់រយៈពេលជាង3ឆ្នាំនេះពិតជាមានការនឹករលឹកដល់គ្រួសារឪពុកម្ដាយចាស់ជរាហើយកូនបានបោះបង់ចោលការសិក្សាដោយសារឪពុកជាប់ពន្ធនាគារនិងបាត់បង់ការងារបាត់បង់មុខរបររកស៊ីនិងបាត់បង់ការរៀនសូត្រជាបន្តយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបានឮនិងបានដឹងតាមរយៈសារព័ត៌មានការបោះឆ្នោតជ្រើសតាំងតំណាងរាស្ត្រកាលពីថ្ងៃទី29ខែកក្កដាឆ្នាំ2018មានអ្នកចេញទៅបោះឆ្នោតចំនួនច្រើនលើសលប់រហូតទៅដល់ 83.2% នឹងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាឈ្នះសម្លេងឆ្នោតយ៉ាងភ្លុកទឹកភ្លុកដីនឹងទទួលបានអាសនៈនៅក្នុងរដ្ឋសភា125លើ125អាសនៈក្នុងអាណត្តិទី6នៃរដ្ឋសភាយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាសូមសន្យាថាចាប់ពីថ្ងៃនេះតទៅយើងខ្ញុំមិនចូលរួមធ្វើបាតកម្មណាមួយឬធ្វើសកម្មភាពណាមួយដោយគ្មានការពិចារណាបែបនេះឡើយយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាគោរពច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញនឹងច្បាប់នានាព្រមទាំងចូលរួមការពារនៅសន្តិភាពដែលសម្ដេចតេជោខិតខំកសាងយ៉ាងលំបាកមួយនេះឲ្យបានគង់វង្សជានិច្ចនិរន្តរ៍ដើម្បីអភិវឌ្ឍប្រទេសជាមួយនឹងគ្នានេះផងដែរខ្ញុំបាទមីងសវណ្ណរាសូមសន្យាថាខ្ញុំបាទនឹងដកបណ្ដឹងគ្រប់ស្ថាប័នឬតុលាការគ្រប់ជាន់ថ្នាក់ទាំងអស់ទាំងជាតិនិងអន្តរជាតិដែលខ្ញុំបានដាក់កន្លងមកយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាស្នើសុំសម្ដេចអគ្គសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនមេត្តាជួយអន្តរាគមន៍ស្នើសុំអង្គព្រះមហាក្សត្រលើកលែងទោសឲ្យយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាបានរួចផុតពីទោសមានសេរីភាពដើម្បីវិលត្រឡប់ជួបជុំគ្រួសារថែរក្សាឪពុកម្ដាយចាស់ជរារក្សាកូនតូចៗធ្វើជាកូនល្អឪពុកល្អនិងជាស្វាមីល្អព្រមទាំងប្រជាពលរដ្ឋល្អដោយក្តីអាណិតគ្រួសារយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាសូមគោរពជូនពរសម្ដេចអគ្គសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែនព្រមទាំងក្រុមគូសាមានសុខភាពល្អសម្រាប់បានគ្រប់បេសកកម្មបម្រើជាតិនិងទទួលនៅគោរពដល់នឹងទទួលការគោរពដល់ខ្ពស់ខ្ពស់អំពីពួកយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាថ្ងៃសុក្រទី13ខែស្រាប់ចាំចោសម្រិទ្ធស័កពីសក្តារ2562ត្រូវនៅថ្ងៃទី24ខែសីហាឆ្នាំ2018បាទនេះគឺជាលិខិតរបស់ក្រុមលោកមីសវណ្ណរាទាំង10នាក់
bà đọc mối nè đã ban đặt chu từ sầm bạch như rầm trấy đặt bay sông on ra cung từ pram hạ sát ở được lên tu bà chân bành hà ní cứ nơi mau ní rồi chia bờ rót trong cửa xa rồi bỏ nẹt tu thằng oh ban cho tiếp ra nơi bị mốc cái hạt hà mình đi không khen mơ mùi và đập bay rôm trăm tập tua nẹt oh trên bị bồn kia bàn tay rồi bỏ đầm bóng đi mình toàn đang thà nẹt oh thằng ông bàn chân như dạng nào thế và bàn tay bỏ phục bạc cá nữa ta bàn chân hỏi và năng hay ở chân đi cứ chia đầm năng môi đó là o một phót sầm rạp oi bom ôn và chia bỏ đoạn thằng oh và à còn miệng cả bàn phượt bồn môn chung hai sầm đại đệ chú của ban miệng bà sa đại thà sầm đại nâng sna sông lực lên tu trung tri thủng và chun tới đó bà chia bỏ đoạn đại chết cái khuôn và hai hai nâng nhẹ môi chầm nôn tiết trời phơi lực khất sông tu hai phơi lực khất từ chun đại dương tây tránh bảo kê nung và nhẹ na nhung nhung cứ trời phơi lực khất bỏ tới nhẹ long minh tới hai phơi lực khất sông tu nâng sầm đại còn lực lên tu từ bề mặt sạt ao hơi, ấy lớn lật tập pho khơi thà bờ màn sập đá đi, khơi thà nẹt chuột cùng kháng chia ra từ bàn đỏ lên, và chưa bàn tòm tuột, hai sừng khâm thà nâng miên tật tiệt cho bàn tay ở sông ao ở khang mình thấy bùn nia kia, mình ta mưa ở bàn mình tên chấm bùn mình men chỉ nẹt thì chụp bái, cứ đôi chiều không chào lui chào phlón chào chọ, rồi còn bùn chuột cường nhiên ấy nâng tay mưa bị sạt cam một phiếp rồi bọc quạt, ta quạt cái luôn được giảm mạnh, và hai quạt đó đó là nạn cá năm là quạt từ ba cá lực lên tu thì giảm mạnh cầm ao thà pru cả lò mốc miền cá rít con thà cá đỏ lên miền cá sốt pan là ngành chân sừng khâm thà nơi chín năm đi ọt ở miền chẳng cho và nên cứ chia riêng bẹp pon những cầm lục miền sơn ra đại quạt phơi bắt cầm và đại ở nhà thô đi chỉ những bánh bàn ham hơi bắt thà ọt ở phơi ti bắt cầm đừng và đại phụ quạt nơi đại phơi và hãy phơi hai bằng co hăng xa nơi tin chẳng hai bàn cái chạp và hãy cụ ở sau đại đại bộ quạt bàn chọc tổ nước bảy năm chiêng mà hơi bà chân cầm họ bọc quạt quạt ai xoay vô bàn bà nơi khăn ông quần kia tha xua xua được bạc nên hơi nị để xa cả tranh cả nhung nhung rồi bỏ chun ở cả nhung dùng một cái đập tôi vừa ao anh cút luôn ai khai từ chiên chân bà pro tha miên chung một thà chọc quần nhiệt kia hơi mình lo tê bà hơi thôi ao quần câu nó có áp một áp ao tam đồng đài bà chỉ một xét nó cứ thà con ở bàn từ liên tiếp của phục đặt chip ở bàn ban trên từ rosie năng hơi công rô sa vẫn to chà đặc biệt chứ cái bạc po từ đó sang thành phi phù sa phụ con tiền bà chà miền bạc po đã quật mà nè nè bà chà ní ở sầm nàng hơi đã tha cái nạp bạc bị chi chun cho mà phải pram lừa phải pram cái ấy hơi sầm đại đại châu miền ca sơn đọc phần này chưa ra hơn hay dùng tam biệt sa sông mà bỏ luộc phong tiếp sầm đại ai gặp hiệp sầm đại thanh đường được lên trung tri thông đặt vai bề mặt sắt đặt bay sông ở bộ quạt bàn được ra không ở quạt miền ở cả một phượt bồn phượt tiền tập trung cua xa đòi sọc đông rồi mà nè và chẳng hai sự không thà thay cào vụ ở lúc lúc xây đường ở công thưa ở vậy tam ca dùng mà từ ở do khu ba từ cực thà ta cu thưa mình cu thưa hai thưa nó chẳng đánh được hạt và bà thưa tư chấm đánh sầm đạp tại chun mực đạp tàu thì mình bạch bà pru thái dương trời tại mưa prey tại mùn bà dương mình ai mưa tại đam chơi mà đam bán đi dương còn phơ tại tam quả là cái ô tiên ao luôn tinh tuôi tại phơ đập bình hơi vì thang sơn đó sự cùng bà hay thò mà đá thì bất tiết chiết đại kê group lật thì bất tiết tập tay kê mình ai ăn ở nhà ao chun mà cái đập tôi bị bay buồn bẻ nẹt nâng mà còn lúc nông sự cùng bán đi cái tay là bằng grab chẳng hay hay chỉ một xe nâng cả phơ bắt cam của cái bàn ham quạt tiết bắt cam khác thì ao phơ bắt cam khác thì mình ao phơ để xác lại chừng ấy bà hãy đã vận tải bờ sông chữ ao lục lục xây nơi ta bồng pin chữ ba tiết ở nâng lật thịt chia tập vận tải kia tay tay gặp chữ ba vậy bà vận tê mình do chữ ba từ bằng grab xua ta thu vậy cả bà chẳng ao lục phơ khó chữ ba trên đẹp bằng grab vận tải chặt tục thà ao lục lục xây được ao sầm nắng này bà ban rụt phớt bà pro tham min mà nè khác phớt tu đo mà phơi chữ năm mình tay tê bà hay nè khác bảy bốn chữ năm chẳng sự cầm thà ở lục vơ từ lọc từ vinh chụp chung cua xa hơi nương non kia bị cha nhà làng vinh đôi bị ở lục ban sơn nhà hơi khai chân từ vinh cứ khai chia bộ rót là o hơi không thay xa sơn được hiệp bà đây sầm đặt không để xa từng ở kia bà pro tha sơn được hiệp vì mình ai châu luôn tại mình đẹp vì đẹp ban tê cứ sơn được hiệp mui cứ từ châu luôn không nông sừng cung từng ở kia bà tiếng kia tiếng dương từng câu trai dương từng sừng cung dương
បាទយើងត្រូវនរមគ្នាការពារទៅបានប្រទេសរបស់យើងបានសន្តិភាពហើយបាទមានសន្តិភាពទើបមានការអភិវឌ្ឍអញ្ចឹងបើសិនជាមានសន្តិភាពហើយក្រុមអស់លោកមួយចំនួនចេះតែកលុកធ្វើឲ្យការអភិវឌ្ឍអាចកើតក៏ប្រទេសមានរីកចម្រើនដែរចា៎បាទអញ្ចឹងសង្ឃឹមថាការលើកលែងទោសរបស់ព្រះមហាក្សត្រនេះអស់លោកនឹងឆ្លើយតបត្រឡប់មកវិញខ្លាយជាពលរដ្ឋល្អហើយធ្វើអ្វីទៅតាមឆន្ទៈដែលខ្លួនយល់ឃើញថាល្អចាំធ្វើបើមិនល្អទាត់ចោលចា